¿En qué momento una canción que parecía hecha para el amor terminó provocando cansancio, rechazo o incluso fastidio colectivo? Las canciones románticas más odiadas de toda la historia no habla de fracasos musicales, sino de éxitos tan repetidos que cruzaron una frontera invisible, la que separa la emoción genuina del hartazgo silencioso. Quédate, porque este recorrido no busca burlarse del romance, sino entender cómo estas melodías, tan bellas como inevitables, se quedaron a vivir en nuestra memoria, aun cuando a veces deseábamos huir de ellas. Puesto 15. Antonio Prieto, La novia, 1961. Blanca y radiante va la Hay canciones que nacen solemnes, casi intocables, y La novia es una de ellas. Interpretada por Antonio Prieto, esta balada se convirtió rápidamente en un himno de despedida y melancolía, asociada a bodas imposibles, amores perdidos y silencios largos. Su melodía lenta y ceremoniosa fue durante décadas el telón de fondo de innumerables momentos formales, cargados de emoción y de obligación. El problema no fue la canción, sino su uso incansable. Sonó en radio, en serenatas, en actos públicos y celebraciones privadas hasta volverse predecible. Para muchos oyentes, dejó de conmover y pasó a representar un ritual repetido, una emoción empaquetada que ya no sorprendía. Así, lo que alguna vez fue respeto terminó transformándose en distancia emocional. Puesto 14. Roberto Carlos, El gato que está triste y azul, 1972. Cuando era un chiquillo, qué alegría. Roberto Carlos supo escribir canciones que hablaban directamente al corazón, y esta no fue la excepción. El gato que está triste y azul es una metáfora delicada del abandono y la soledad, envuelta en una interpretación contenida y profundamente sentimental. En su momento, conectó con una generación que encontraba en la música un refugio para el desamor. Con los años, esa misma intensidad se volvió excesiva para muchos. La canción fue utilizada hasta el cansancio en programas radiales, recopilatorios románticos y dedicatorias eternas. Para algunos oyentes, escucharla una vez más ya no evocaba tristeza sincera, sino una sensación de melodrama exagerado, como si el dolor estuviera siendo subrayado una y otra vez sin descanso. Puesto 13. Cristian Castro, No podrás, 1992. Tal vez te olvides de mí, tal vez me olvide de ti. No podrás marcó una etapa clave en la carrera de Cristian Castro y en la balada pop de los años 90. Con una interpretación poderosa y una letra directa, la canción hablaba del orgullo herido y de la imposibilidad de olvidar a quien se fue. Fue un éxito inmediato, sonando constantemente en radios y canales musicales. Esa omnipresencia terminó jugando en su contra. La intensidad vocal, repetida sin pausa, comenzó a generar fatiga en parte del público. Lo que al inicio era catarsis emocional, se convirtió, con el tiempo, en un recordatorio insistente de una fórmula que ya nos sorprendía. Para muchos, bastaban los primeros acordes para cambiar de estación, no por falta de calidad, sino por puro agotamiento emocional. Todos hemos tenido una canción que nos hizo cambiar la estación con desesperación. Y algunas de las que vienen probablemente que dolerán más de lo que esperas. Puesto 12. Daniela Romo, De mí enamórate, 1986. ¿Por dónde empezar? ¿Cómo realizaré? Hubo un tiempo en el que De mí enamórate parecía estar en todas partes. Daniela Romo cantaba al amor con una mezcla de vulnerabilidad y determinación que conectó de inmediato con el público. La canción hablaba del deseo de ser visto, elegido, amado sin reservas. Y durante un tiempo funcionó como un espejo emocional para miles de oyentes. Pero esa cercanía terminó convirtiéndose en saturación. Sonó una y otra vez en radio, en telenovelas, en programas nocturnos, en recopilatorios románticos que parecían no tener fin. Para muchos, la emoción original se diluyó hasta quedar atrapada en una sensación de repetición constante, como si la canción ya no hablara de amor, sino de insistencia. Puesto 11. Chayanne, Completamente enamorados, 1990. Completamente enamorados, alucinando. Completamente enamorados nació como una declaración luminosa, casi inocente. Chayanne representaba al enamorado absoluto, entregado, sin ironía ni dobleces. La canción se convirtió rápidamente en un emblema de los años 90, acompañando historias románticas y finales felices en televisión y radio. El desgaste llegó cuando esa felicidad permanente empezó a sentirse impostada. Escucharla una vez más ya no provocaba sonrisa, sino una sensación de previsibilidad total.
Para parte del público, la canción dejó de ser romántica y pasó a ser un recordatorio constante de una idealización del amor que ya no conectaba con la realidad cotidiana. Puesto 10. Los Bukis, Tu cárcel, 1986. Te vas, amor, si así lo quieres. Tu cárcel es una de las canciones más emblemáticas de los Bukis y de Marco Antonio Solís. Dolorosa, directa, sin adornos innecesarios, hablaba del amor como un encierro emocional. Su honestidad fue precisamente lo que la convirtió en un éxito masivo y duradero. Sin embargo, su presencia constante en radios, cantinas y reuniones terminó por desgastar incluso a quienes alguna vez la cantaron a todo pulmón. Para algunos oyentes, el drama intenso y repetido empezó a sentirse pesado, como una herida que se reabre cada vez que suenan los primeros acordes, incluso cuando ya no se quiere recordar. Puesto 9. Rocío Dúrcal, La gata bajo la lluvia, 1981. Tranquilo, no te voy a molestar. Hay canciones que parecen escritas para llorar en silencio, y La gata bajo la lluvia es una de ellas. Rocío Dúrcal le dio voz a una tristeza contenida, a ese amor que no fue y que aún así se resiste a desaparecer. Su interpretación, elegante y dolida, convirtió la canción en un refugio emocional para quienes aprendieron a sufrir en voz baja. Con el tiempo, esa delicadeza se volvió omnipresente. Sonó en cada programa nocturno, en cada especial romántico, en cada dedicatoria que buscaba conmover. Para muchos oyentes, la imagen de la gata esperando bajo la lluvia dejó de ser poesía y pasó a sentirse como un símbolo repetido hasta el agotamiento. La emoción seguía ahí, pero el impacto ya no era el mismo. Puesto 8. Enrique Iglesias, Experiencia religiosa, 1995. Un poco de ti para Cuando Enrique Iglesias lanzó Experiencia religiosa, el romance adoptó un tono casi místico. La canción hablaba del amor como revelación, como fe absoluta, como algo que transformaba la vida entera. Fue un éxito inmediato, impulsado por una generación que buscaba intensidad y nuevas formas de sentir. Esa intensidad, sin embargo, se volvió excesiva para algunos. Escuchar una y otra vez esa comparación entre amor y religión empezó a sentirse grandilocuente, incluso exagerada. La canción quedó atrapada en una época muy específica y para muchos oyentes actuales representa más una nostalgia incómoda que una emoción auténtica. Puesto 7. Ana Gabriel, Simplemente amigos, 1988. Siempre, como ya es costumbre. Simplemente amigos es una de esas canciones que duelen sin levantar la voz. Ana Gabriel cantó a la negación, a ese amor que se disfraza de amistad para no romper lo poco que queda. Su interpretación honesta y sin artificios convirtió la canción en un clásico inmediato. Pero su uso constante en radios y reuniones terminó desgastando su poder. Para muchos, escucharla otra vez ya no provoca identificación, sino una sensación de déjà vu emocional. La herida que alguna vez fue profunda se volvió predecible, y eso, paradójicamente, la hizo menos soportable para quienes ya habían cerrado ese capítulo de su vida. Si estas canciones ya despertaron recuerdos que creías dormidos, lo que sigue puede tocar fibras aún más profundas. Porque algunas melodías no solo se escuchan, se quedan para siempre. Puesto 6. Luis Miguel, No sé tú, 1991. Pero yo no dejo de pensar. Hay canciones que parecen perfectas desde el primer acorde, y No sé tú es una de ellas. Luis Miguel interpretó esta balada con una elegancia que rozaba la perfección. La voz medida, el fraseo exacto, el dolor contenido. Habla del amor que no se apaga, de la certeza de que alguien sigue esperando mientras el mundo avanza. Durante años fue sinónimo de sofisticación romántica. Pero la perfección también se desgasta. Su presencia constante en radios, restaurantes y recopilaciones la volvió inevitable. Para algunos oyentes, escucharla otra vez ya no despierta emoción, sino una sensación de cansancio refinado, como si la canción hubiera quedado atrapada en un pedestal del que nunca bajó. El respeto sigue ahí, pero la sorpresa se perdió en el camino. Puesto 5. Camilo Sesto. Vivir así es morir de amor. 1978. Siempre me traiciona la razón y me domina el corazón. Camilo Sesto no cantaba al amor,
lo desangraba. Vivir así es morir de amor es una declaración absoluta, exagerada, intensa hasta el límite. Su voz llevaba el dramatismo a un punto donde el dolor parecía inevitable, casi hermoso. Para muchos fue un desahogo, para otros una herida abierta cantada en voz alta. El problema llegó con la repetición infinita. La tragedia permanente empezó a sentirse pesada, incluso asfixiante. Escucharla una vez más podía resultar agotador, como revivir un duelo que ya no pertenecía al presente. La intensidad que la hizo inolvidable fue, con el tiempo, la misma que empujó a muchos a huir de ella. Puesto 4. José Luis Perales. ¿Y cómo es él? 1982. Juraría. Pocas canciones narran una historia con tanta sencillez y crueldad como ¿y cómo es él? José Luis Perales escribió una escena íntima, un hombre preguntando por quién ocupó su lugar. No hay gritos ni reproches, solo curiosidad dolorosa y resignación. Esa honestidad la convirtió en un clásico inmediato. Con los años, la canción se volvió un ritual inevitable. Sonaba en cada especial romántico, en cada momento de nostalgia programada. Para algunos oyentes, revivir esa historia una vez más dejó de ser conmovedor y pasó a sentirse invasivo, como si alguien insistiera en abrir una herida que ya había cicatrizado. Hay canciones que no piden permiso para quedarse en tu vida. Y las que vienen a continuación no solo marcaron una época, marcaron a millones de personas. Puesto 3. Juan Gabriel. Querida. 1984. Querida. Hay canciones que no solo se escuchan, se suplican. Querida es Juan Gabriel en su forma más expuesta, más vulnerable y más insistente. No es una balada que pide amor, lo exige desde la desesperación. Cada ven a mí suena como un ruego que se repite sin descanso, arrastrando al oyente a una intensidad emocional difícil de ignorar. Y fue precisamente esa intensidad la que la volvió omnipresente. Sonó en radios, conciertos, reuniones familiares, karaokes y momentos íntimos que ya no pedían tanta urgencia. Para muchos, Querida dejó de ser una súplica conmovedora y se transformó en un clamor agotador. El respeto por Juan Gabriel permanece intacto, pero la canción carga con el peso de haber sido escuchada demasiadas veces, demasiado fuerte, durante demasiados años. Puesto 2. Alejandro Sanz, Corazón Partido, 1997. Este corazón, ya lo ves. Pocas canciones definieron el final de los años 90 como Corazón Partido. Alejandro Sanz logró mezclar el lamento romántico con un ritmo accesible, creando una balada moderna que se volvió universal. Hablaba de la traición, del dolor que no se supera, del amor que deja cicatrices visibles. Y el público respondió de inmediato. El problema fue su alcance total. Sonaba en todos lados, todo el tiempo, para todos. La canción cruzó fronteras, generaciones y estados de ánimo sin pedir permiso. Para muchos oyentes, escucharla una vez más dejó de ser catarsis y pasó a ser saturación pura. El tirititrán se volvió inconfundible y para algunos, insoportable. Puesto 1. Luis Miguel, La Incondicional, 1989. Tú, la misma siempre tú. La Incondicional es, probablemente, una de las baladas más reconocibles en español. Luis Miguel la convirtió en un símbolo de amor absoluto, silencioso, devoto. La imagen del enamorado que espera sin reclamar quedó grabada en la memoria colectiva, acompañada de una producción impecable y una interpretación contenida. Pero precisamente por eso se volvió inevitable. Sonó durante décadas como sinónimo de romanticismo perfecto, hasta perder frescura. Para algunos oyentes, escucharla otra vez ya no despierta emoción, sino una sensación de repetición elegante, como una obra maestra exhibida sin descanso. No se cuestiona su calidad, pero sí el cansancio que provoca haberla escuchado en cada rincón posible de la vida cotidiana. Quizá odiar estas canciones nunca fue realmente odiarlas. Tal vez fue una forma torpe de defendernos de ellas, de protegernos del recuerdo de quiénes éramos cuando sonaban por primera vez. Porque cada una de estas melodías, incluso las más gastadas, fue alguna vez un latido sincero, un refugio, una herida abierta o una promesa imposible.
Se repitieron tanto que dejaron de pedir permiso, y en ese exceso perdieron la sorpresa, pero no el significado. Hoy siguen ahí, flotando en la memoria colectiva, recordándonos que el amor, como la música, puede ser hermoso, insistente, agotador y aún así imposible de borrar.